Bakunzi ba Horikanani TV, ndi n'umunezero ntangere wo gusubira kubakira kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Imbere yuko tuganira ijambo Imana yashyize ku mutima wanje, reka tubanze dusenge. Mana yera, Mana nziza, ntiturambirwa kugushimira urukundo rwawe n'ineza yawe. Ntiturambirwa kukubwira ngo uri Imana idukunda kandi Imana itwitwararika. Mwami Imana, uturinde uko bukeye n'uko bwije, kandi ukadutegurira ibyiza uko bukeye n'uko bwije. Niki gitondo duteguriye ijambo ryawe kugira ngo ridufashe muri runo rugendo. Mwami, benshi baguye isari, benshi bananiwe, benshi bababaye, ariko ijambo ryawe ryamariza n'ihumure mu mitima y'abaryumva. Nanjye ndasenze ngo Mwami Imana, iri jambo rizana ivyizigiro mu mitima y'abantu, bamenye ko gutanga umwana wa Yesu Kristo ngo apfe ku musaraba kwari kugira ngo utabare umwana w'umuntu. Reka rero Mana unyemerere umpe amajambo akuriye kandi abereye, agarukana ivyizigiro mu mitima y'abantu. Urakoze kuvyumvise kandi kwemeye kubikora. Icubahiro n'ishimwe bibi vyawe mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen. Tumaze iminsi turiko turaganira ingene umwana w'umuntu yataye intumbero, ava mu mugambi w'Imana. Ariko Imana, naho navuze ko Imana yatweretse ko hari ibihano yatanze, ariko yaratanze n'imbabazi. Kandi isezerano yaritanze mu itongo, yaritangiye mu itongo rya Edeni. Haleluya. Yaritangiye mu itongo rya Edeni, aremera ko naho habaye amakosa izosubira ikagarukana icubahiro cayo mw'isi. Biciye hehe? Biciye mu rupfu rw'umwana wiwe. Reka dusome ijambo ry'Imana mwitangurire igice ca 3, hama turasoma umurongo wa 15. Haravuga ngo, nzoshira urwanko hagati yawe n'uwo mugore, no hagati y'uruvyaro rwawe n'ugwiwe. Uzokumena umutwe, nawe azogukomeretsa igitsintsiri. Amen. Murumva ko amakosa Satani yakoze, Imana yarahumurije umuntu. Yarahumurije umuntu, iramubwira ati naho bibaye gutyo, ati mu ruvyaro rw'uyu mugore uhejeje gukoresha amakosa, niho nanje nzocisha uruvyaro ruzoza kukumena umutwe, rugarukane icubahiro canje, rugarukane umugambi wanje mw'isi nari nateguye kera kuva isi itarabaho. Haleluya. Kuko Imana mu mugambi wayo itararema n'isi, yari yaremye ngo umwana w'umuntu azayiganze, umwana w'umuntu abe mu buzima bwiza, avugane n'Imana, agendane n'Imana, akorane n'Imana, byose bigende neza. Ariko twarabonye mu biganiro tumaze iminsi tugirana, twarabonye yuko umwasi atavyemeye. Haleluya. Twarabonye yuko umwasi atavyemeye, yagombye kuburizamwo umugambi w'Imana. Ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi, irahumuriza umuntu. Naha twasomye irabwira ngo nzoshira urwanko hagati yawe n'uwo mugore. Urumvye? ngo no hagati y'uruvyaro rwiwe n'ugwawe. Bisigura ngo Imana yareje kuvuga ngo mu nda y'umugore atamugabo aciyemwo, ko Imana izokora ikintu kizotuma umwana w'umuntu agarukana iki? Agarukana agaciro, agarukana asubira mu mugambi w'Imana. Byavuga iki? Byavuga ko Imana izotanga umwana wayo ikamucisha mu nda y'umugore, ataguhuza ibitsina kubaye, umwana akavuka akaza kumara ububasha n'ubushobozi bwose nde Satani. Haleluya. Haleluya. Aha abantu b'Imana, aka gafraze karahumuriza. Haleluya. Kararyoshe. Imana iravuga ngo naho amakosa abaye, sindabataye, sindabahevye, nzobagarukako. Haleluya. Nzobagarukako, ndabafitiye imbabazi nyinshi, ndabagirire neza, subire ndabarestore, subire ndabasubize mu mugambi wanje. Imana ndaguhaye icubahiro n'ushimwe, wagize neza. Amen. Iravuga ngo mu ruvyaro rw'uyu mugore, yari kuvuga ngo mu ruvyaro rw'uyu mugore, ariko yavuze ngo muri uyu nyene ukoresheje ikosa. Haleluya. Ngo niwe nzokwitiza, hamaze agira iki? Aza kumena umutwe. Amen. Ariko aravuga n'irindi jambo rikomeye.
aravuga ati naho biruko ati nawe uzohora umukomeretsa he ku gitsintsiri. Haleluya. Bisigura ngo turahura n'ibitugerageza Satana duteza, ariko ntashobora kutumena umutwe. Adukomeretsa ku gitsintsiri. Ayo marira, ako gahinda, ibyo byose bigenda bitugora muri aya mayira turiko turagana mu ijuru, nuko dukomeretsa ku gitsintsiri, ariko ntashobora kutumena umutwe, kuko umwami wacu yaramaze kumumena umutwe, yaramaze kumunyaga ububasha n'ubushobozi bwose. Haleluya. Abuha abamwizera. Amen. Amen. Rero nahawe muntu w'Imana, nahawe Imana ntacitakoze. Naho umwansi yagerageje kwankiriza umugambi w'Imana, Imana ntiyahezeyo, ntiyaherejwemo. Umwami yaratanzwe, umukiza yaratanzwe, arahari. Haleluya. Umwami arahari. Uyo ni wemera ukagenda mu nzira akurongoreramo, nta kabuza gutsinda n'ukwawe. Haleluya. Kuko byose yagize byose yarabirangije, umutwe yarawumenye umwansi. Haleluya. Ubintsinzi iri hehe? Iri mu kiganza cy'abamwizera. Murumva yuko umuntu wese aneshwa, umuntu wese atsindwa nuko atarimbura amajambo y'Imana, atemera ngo Imana imubere umurongozi. Haleluya. Ariko wemeye Imana ikakurongora, wemeye ukagendera mu rutonde ishaka, nta kabuza na kamwe ko Imana ishobora gutunganya ibintu ikabisubiza mu rutonde rwiza. Ikibazo kiri hehe? Mwabonye ko kuva dutangura kuvuga, kuva mu itanguriro Imana iracyari kwirara umugabo. Haleluya. Aha niho Imana ije honyine ikavuga ku mugore, ikavuga ko ari we, muri we hazoca ubutabazi. Ariko mwabonye ko Imana kuva ikirema yagumye irondera umuntu, yagumye irondera umugabo. Ari nacyo gituma mubona isi iri kwirasatira cyane umugabo ku mwaka autorite, ku mwaka icyo Imana yamuhaye. Haleluya. Kandi abantu barabinezererewe, abantu bamwe babona kumega n'iterambere niki, ariko nagira ndakubwire ngo nukugira ngo isi ibe kwiganzwa na Satani. Umuntu yarayihaye Satani. Haleluya. Ariko Imana yo yari yatanze umwana wayo kugira ngo umwana w'umuntu agarukane kuganza, agarukane icubahiro yataye, agarukane amahoro yabuze, agarukane umugisha w'Imana muri we no mu byiwe. Haleluya. Rero igihe umuntu atavyemeye, Imana ntibikuzanira ngo bikuzanire kuri plateau. Oya, nahawe gutera intambwe ukemera gusubira ku rufatiro, ukaraba ijambo ry'Imana rivuga. Haleluya. Kuko twabonye ko Imana kuva mu itanguriro yahaye itegeko umuntu, yahaye itegeko umuntu. Imana iza mu itongo ntiyahamagaye umugore, yahamagaye nde? Yahamagaye Adamu. Imana ivuga ko umugabo ari we, niwe afise autorite, niwe atwara, niwe ibaza, niwe irondera ko byose, niwe atunga umuryango. Ko yavuze ngo wewe uzohora urya ukubanje kuru, uzobanza kubira icuye. Haleluya. Umugabo ateza gukorera urugo, umugabo ateza guproteje urugo rwiwe. Imana nivyo yamutegetse. Haleluya. Nabivuze kuva mu ntango, narabivuze kuva mu ntango nkubwira ngo subira wirabe by'ukuri. Ese ubona uri gukora uko Imana ikubwira? Ese ubona uproteje? Ese ubona by'ukuri uri kurarinda? Ese ubona uri kuratunganya? Ubona uri kuratanga amategeko abiriye kandi akwiriye? Cyangwa uri umuntu we aza gutera ubwoba abantu? Cyangwa uri umuntu yiyandagaza n'importe où, ahariho hose ugenda wiyandagaza? Ibyo byose Imana ibiguharurako. Haleluya. Rero nahawe Imana siyo yananiwe, ariko nahacu kuraba ko atari twebwe twananiwe. Imana yo yarabitunganije kuva kera. Naha amakosa yari yabaye, Imana yatanze isezerano n'ibyizigiro ku muntu ngo ntiyihebe, hariho chance ya kabiri. Rero irahari, nahawe ukuraba ko uyikeneye. Rero Imana yo mu ijuru ibampera umugisha, mugira umunsi mwiza, mwarahezagiwe.
mwami Imana ndagushimira kuri umutunzi w'imbabazi, ndagushimira ko iminsi yose wamuronderera ibyiza umwana w'umuntu, naho umwana w'umuntu agutera umugongo we hora iminsi yose umutegeye ibiganza kugira ngo umugirire neza. Nyemerera n'ubu abakuza ko bose ubagirire neza, abaguhamagara wese ntihagire uwo wirengagiza. Mwami Imana imbabazi zawe zitubeko twese. Urakoze nyaguhoraho kuvyumvise kandi kwemeye kubikora. Icubahiro nishimwe bibi byawe nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Mwarahezagiwe mugira umugisha.